Mi tu, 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 mi Loro dil trole Mitto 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 Trolli lorong Renorino La ti la ti Calo gatto La loro Popolpa di rai Mitto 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 Ah, è me tu. Ah, è me tu Ah, è me tu Am tu, am tu Mi tu, mi tu Mergiucà Am tu, è mortiucà e i cori d'ambligar Lammà Ambra il mito, la piazza Popo a prendra, mamma, mi tu, mi tu volete Ambra, mi tu Mi tu metto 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 Mi due, mi due Mi due, mi due